dancun crepuscon. Ĉu vi imagas de via ĉambro vidi ĝin? Ĉu vi imagas aparan pilpepadon? Ĉu vi imagas de endome aŭdi ĝin? Sed ne kontentigas la imago, necessas la agado. Do uzu la tagon kaj vivon por ĝi. Ek agu kaj ja konstruadu nun kaj tuj. Kial atendi plu? Ĉu vi imagas interesan amikaron? Ĉu vi imagas senĉesan babiladon? Ĉu vi imagas elkoran moran amon? Ĉu vi imagas karesan brakumadon? Sed ne kontentigas la imago, necessas la agado. Do uzu la tagon kaj vivon por ĝi. Ek agu kaj ek konstruadu nun kaj tuj. Kial atendi plu? Attendi plus.